Lasi dak abangke keche aso pu aphan chot kalilo la PGR VGR abangke. Si kadokave la PGR VGR along kedo-an akhei atum aphan abangke lake prapjin pen tharle nangpo lake, hala commitment ke lake council la commitment lo he tharleji pu abangke lake. Kadokave ta rat chinilo Karbi Anglong rat ba kaprek prek, Karbi Anglong chelo ka angtan pi Assam, adang pi ta chinilo lake. Ke CM amena sala jong vangsi dak poster ta nangchelogailo, banner ta nangchelogailo, lapen commitment chipilo, je commitment chipi ta aning ithi pensi chipi thu, kadokave ta theklonglo ke. Je ekdom mane la-an angbong jongsi eviction akthe pute ne Tuliram Ronghang ta kali. Ako CM ta kali pan mati. Rat aphan commitment chipi ke. Te pini arni ilitum asongja atum pini lason hunger strike choche junje pen pi apotsi pini lason do nangkoklo. Lake CM chetherak nangji, lapen government lake failure lo pusi chematha nangpo. La state government lun kerot aling alang kan le chokche mati lason ke. Non ke alang ke boloi ke langdamlo pulote alangphan abangke non abangke lake dak Kheroni havar ke lake dak non la PGR VGR along ke-ongdung. Abang dai 7-8 thousand population do. Latum abangke isi abang non abangke vote bank asonsi chibikok dak le alangtum chephai aphan ke dak eviction ahedetlo. Thik lason athak si ha Howraghat along hala Uttar Borbil along sitame eviction ahedetlo. Sitame notice kepipo sita eviction keklem ahe. Notice kepipo eviction kipu abangke ladak ke, mane High Court order dolang, sub judice dolang, ladak abangke sub judice do, lasi labangke non amat keklemlo. Ache ladak bangpho bangthrok thu komane case pilo netum dak do. Lasi labang nanglangpi nai, court atum pilo lasi non amat keklem ritha puchot mati. Sita adang pi ke lake labangpho throk pen notice ajoine pen ke eviction sedet pu abangke lake therang me alam. Labang failure pakka lo lake. Lapen ke non ilitum theklonglo laso CM kachematha abangke. Ilitum CM lo, rat Karbi Anglong CM lo. Ilitum CM kachematha abangke labangke ko ha avive avive akam si klem non ta ha Delhi team ponsi hala keso mite DIB, Director of Intelligence Bureau alongsi memorandum chodam kachopidamsi 125 amendment bill ke-implement ji aphan nanglangdun nangji. Ha, ambu vangve alongsi dam mati. Lasi komat matong en ke advice ne, lasi ladak ta la pa eviction sedet komat ne, mane dak ka-advice abang dolo. Hoi, ka-advice abangke hala Brahmaputra arai arai kedo atum ta theklo mene mati. Dispur along kedo atum theklo si klem ahedetlo lake. Athe lake bang hala state atumsi remote ke hadak si dokom, halangsi pakan mati hadak aphansi. Non ladak kachesong pini jo throk alo kedo. Choche junje pen pini hospital along ta kele bang atum dolo. Penap jongsi kopine penap lote alang responsible si anima. Lake si anelo amonit ta. Mane ha Karbi aso Karbak aso ke thi thi non reng reng non nele nele te ne ne ho pu abangsi matharong lason pulote. Jongsi ne ne si reng nangji, ne si kaita recho cholong nangji pu jongsi matha pulote pini penap abangke ilitum khei abangke virchok laso te. Lasi ilitum kamatha abangke non abangke kenangsot. Lasi so a-PGRs abangke alanglitum decision en nangpo, jongsi thekthe pulo thekthe pusi surrender detnon. Lapen klem ahe pute klem ahelo pu Karbi Anglong arat along surrender detnon, ne un-elo. Ne un-elo pu surrender detnon, nangtum rat atum le decision ennon pu puthu dhimo lade rat atum decision enji ke. Ba ko thekthelo pute chipudang nelitum klemji ke lata. Athe nelitum nahok me dampo, angsong me dampo, arum ta me dampo, nahok longle arlo ta dampo, sining athak ta me nelitum dampo. Laso PGR VGR aphan patharle aphan ke. Lasi nelitum ke arni dinglen pen ta nelitum PGR VGR aphan ke lapu. Strongly nelitum abangke ahoi party hoi abangke bang beso. Laso PGR VGR ke eviction nangji pusi ningje anchot. Ta pini nelitum dak anang kohumri pini laso chesong choche junje along pini kevang nangkok abangke athe lason abangke nelitum asongja atum pu choche junje pen apran kedam nang abangke nelitum kroikre la abangke. Lasi laso aphuthak jongsi CM kehai jongsi ba council authority atum jongsi klemkle pulote lake nelitum klemji lake. Nahok pen damji, UN along me damji, UNO along me damji, nahok me damji lake. Nahok Supreme Court me damji lake nelitum ke. Lasi alang jongsi un-elo pu surrender non penap penap ding bong dak vangra. Jongsi thekthe pulote bang surrender. Nelitum klempo, nelitum Karbi arat klempo, Karbi a-leader an chingrumpo, konatsi dam nangji ma nelitum dampo lake. Nelitum lake konatsi artok dam nangji, konatsi inghap theng dam nangji, konatsi ardom dam nangji, nelitum ardom dampo lake. Nelitum kardom dam adim la chini, se ketam dam nangji adim la chini, nelitum. Sitame nelitum nanglitum aphan nangkanghong lang, council authority atum aphan nangkanghong lang, nelitum a-leader atum aphan chenek ri non. Ha ta pine pina alam pen jail ke beng, pine pina alam pen ha mane aphan pacheng dam, panep dam, lahai gunda gang abang nangtum stop lamo. Thekthelo pute ekdom surrender pame ne Karbi Anglong arat aphan lang thekthelo pu abang surrender. Matro la MOS atangka, MOS atangka vanglo pote la chithipo. Ha SOPD poisa vanglo ta chithi chot karilo. Nangkhei nangrat atum kerengji tovar le thanoi jongsi leader pulote nangli. Hala abang le langoi. Non ke nanglong, non abang ke nanglitum abang ke council authority atum abang ke corporate atum si hajar hajar bigha along le pirelo, penap future, penap a generation, penap non kevangji a generation atum ke pilo choi ke. Nalo doi ke lahai atum ke. Ha non abang ke nelitum lahai kaningje ajoine pini. Neli hem tame nanglitum ke hele te nang-aplo ke. Nanglitum si ap, neli ke direct si nangpuji lake. Athe nelitum laso keklem ketang pen nangli neli hem hele nangpangbop ke, komatlo pangbop ke. Nanglitum si pangbop pusi neli puji lake. Nang ke nanglitum neliphan nangther lake. Komatne komat abang ke nanglitum ahem dampo, nep dampo, thengpo, tovar along map pachohangpo, CM sir me nailo pu parupo. Lapuson yat mati. Lasi lahai adiut akam abang iton lake. Nang CM a-ot adur kali lake. CM a-ot adur pulote rat konane kechokchedet pusi kepakengji abang si lasi CM a-ot adur. Te nang rat mati lahai ke. Nangphan ke rat si CM nangpaman mati. Rat si nangphan nangpathe mati. Te rat aphan le klemkle pito. Nang hala bang photro gunda atum si klempi ma. Hala nang long kedo nang chamcha atum si klempi ma. Lasi ilitum abang ke, ilitum akhei apharman, ilitum alongri apharman si leader pulote la, ilitum along akhei apharman si klempi nangji. Leader ke lake nang CM nangdoji, nangdo nang, CM dele leader kali, mane MLA dele leader, mane MP leader dele. Leader ke komatne ta leader non dak do-an ta leader lo. Khei apharman a leader saidelo lahai ke. Khei aphan karjap a leader saidelo. Longri, longpat, heno etna mo aphi. Mo aphi de keng ta kedong athai vet nana. Ha? Keklem athai vet nana, tuki chituki athai vet nana. Pu lahai kamatha pensi non lahai pini arni dak, pini jo throk ni throk pini, dak pini keche junje tame chesong nangkok. La komat apharman lo. Komatne dak bang, dak kedo rat aphan le, dak ke ni chom atum le, ke apharman le cheklem kali lake. Adangpi Karbi Anglong, adangpi Karbi Anglong, adangpi apharman si klem lake. Labang si buji nang. Lasi pini arni anta ni throk anta pini people, council authority atum dak vangvedet ke. People dak kesung people nang arjuji lake. People si dak pini hunger strike do nangkok lapu. People si lamthe si ta vangvedetlo. La kechokche komat along ke lake. Lasi neli ladak pen pini labangso hunger strike adim pen neli council authority atum aphan appeal lo, cheprapjin pen nanglitum ajat ame decision enlo, jate nelitum asongja atum, Karbi asongja atum lason choche junje pen a-ok adu, a-ok rengro ni det nangji, apran kaita health abang ke ekdom mesen mephun nangji. Athe future tame keklem nangji dolang. Penap lahai te MP nangman athek, penap minister nangman athek, nanglitum dele MP mani kali, nanglitum dele minister mani kali, nanglitum dele CM mani kali. Future a leader saide dak kedo ke. Lasi nanglitum la batha nangji. Nelitum det ho, ne det ho pu abang ke, chemathalote lake, nahok lele detji. Lason ke leader pu kalilo. Leader pulote, akaprek a leader aphan ta halaso akamatha abang ke nanglitum respond nangji, deng nangji. Lapen ke kachingki kachethan abang ta kenangsot. Lasi la kadokave aphan ta hang-et si pangrum-et pensi klem nangji. Non nelitum people si solar project ta nelitum nangkhedun nangkok lapen people si nelitum Asian Development Bank ano dam nangkok la people si fund Asian Development Fund pa review des. Athe dak 18,000 bigha along le do. 18,000 bigha ke lapu 5 kilometers, lapu 5 kilometers ho. Laso area si pini ke laso alongle damjuipo. Lasi nelitum kipu abang ke laso alongle abang ke dak chibi nang. Athe lake nanglitum 90 years aphan si agreement si tok. 90 years pulote lake four generation si ingbochok ko laso alongle ke. Lapusi nelitum labang nangkhang do. Ai bhag nom pulo hala dak abang ke laso area abang ke non solar kebiji po area along abang ke hala dak abang ke naka atum si do, Rengma naka si do. Lasi latum aphan ke sak plung-elo. Lasi laso kiplungji aphan abang ke la solar bihor latum dampo. Lake nanglitum kamatha si kili damdelo. Athe Naga ta ladak kedo abang ke lake pini ke latum ta public asonsi dolo latum ta. Ilitum akhei asonlo, latum isi communities lo. Pini ladak dode thek, penap hadak do thek, sa company an pidetlo pulote lake damdelo latum ke. Laso company aphan kipi ajoine si chu ladak pini dak kedo lahai pini dak nangkepleng thip keche aso atum dak nangkepleng thip ta because of hala Manja along a sugar mill kedo ajoine lo. Pini hala dak sugar mill kedo ajoine nok kapatiki pen kodam nan na pen vanlo pini abang ke nangbui huplo dak. Ta pini pen nangbui hup ajoine pini terek un-edetlo. Lasi mane corporate company le klem peta imena salajong a corporate company pen klem dak nangpudun thai ave. Solar le klem on, kopine ahajar le klem on, nangpudunde. Pini pini hydro project le klem on nangpudunde. Nanglitum le salajong a company council, salajong a corporate pen nanglitum cheklem on, dak nangpudun thai ave. Lalo pudun ladak si control dopo mati. Ma aphan ma nang sakori piji, job piji, kopine piji, sa nanglitum si decision enpo, council atum si enpo, dak kehang somoi vangvelo, ko influx si vangvelo mati. Non abang ke nanglitum abang ke khali Adani, khali Ambani, ha? Lake nanglitum kopi phokum nanglitum le matha akam along nanglitum kanuri non ton non lahai ke. Lasi neli CM akehai aphan neli choningri-lo, je non ason son hunger strike abang ke dover nangnelo, la nangli matha nangpo. Lason abang ke je ilitum a-leaders atum aphan a-ok kapareng no tangha pini hospital padam lap lap ke lake komat ajoine lo pini ke. Nangli decision ke-en ahe ajoine mati. Council authority atum decision ke-en ahe ajoine mati. Council authority jongsi pini decision endut pen jongsi klemdut pen avedetji la. Ako lake Supreme Court order ta do mati. Laso Supreme Court order pilo follow non la. Ako kroikre pen ako Supreme Court case pidam nang. Nanglitum CM atum pidam neke, Council authority atum pidam neke, nelitum pi mati. Ako haihelo pu surrender non nanglitum, nelitum pithupo. Penap angbong nanglitum un-elo pu nelitum next arni ke file pitpo mati. Lasi nanglitum un-e pu ta chipu khali the commitment. Lasi nanglitum commitment ke lake chobai commitment si nanglitum klem ronglo lake. Lasi nanglitum committed kali nanglitum. Council kasolai ta nanglitum a-ot ta avelo, adur ta avelo, si resign lamo ako so council iri prupo nanglitum un-elo thekthelo pu. Klem hai ma nanglitum, nangli khei apharman dan. Jongsi state government pen nanglitum aphan kaita nangchudun lot. Nanglitum nangning khang atheng, Karbi akhei, Longri akhei, khei apharman jongsi nanglitum klem no dak. Laso government pen ke state sorkar ta nangphaino dunver ti, kaita nangkhang chek titi, kaita nangchudun lot titi. Pu chi-o prumo la, pilo chi-o pru ba hede ke. Jongsi nangkhei apharman jongsi nang la-an achinghon pulote, chi-o prumon. Pilo latum la lam arju nai ma. Nangkhei si thelang ma, hala Dispur along tot prong atum si thelo. Nangkhei si thelang bo, nang longri si thelang bo. Chi-o prumon, hai ma nanglitum. Hai he. Athe nanglitum ta pap kachoklem dokok mati. Halatum along si nanglitum dunbom mati. Lasi nanglitum matha pamenon, je ilitum akhei abang sung nangnelo, sungpiklo non ta ho. Monit atum kecholongle si ke-onglo non ke. School fee kechipi ta aphan ta avelo non te la-an lo. La-an si nanglitum crisis kipi. Lasi laso crisis abang pi nanglo rat aphan. Ilongle abang nangthibomlo nangtum, ilongle abang ke bondok pibom, nangjor pibomlo. Nelitum alongle abang ke. Nelitum ako laso alongle nangchekhang pa ako nelitum along along dam nanglang ma. Nelitum alongle ke corporate atum nangponpi-etlo. Outsider corporate atum nangthibomlo. Pu nelitum along along chordom dam nanglang ma. Nanglitum dokok pen nelitum chordom nanglang ma. Pini council authority atum dokok nanglitum ha Delhi dam nanglang ma, ha Supreme Court dam nanglang, High Court dam nanglang ma nelitum. Lasi neli pini labangso achatai pen nanglitum aphan nangchunlo. Jongsi nanglitum jongsi matha pame pulote matha pamenon. MP punon, MLA punon, hala MAC atum punon, lapen ke council along thu la secretary along, secretary level atum, anta secretary atum, anta matha menoi. Je nanglitum si ko secretary atum si lake government kasolailo apot nanglitum hala mane EM kaningje aling, mane CM kaningje aling pu abangke, la abangke nanglitum matha pame si nanglitum abangke klem un-e sa secretary level atum ta. Te secretary EM atum ke, EM ba MAC ba MLA ke aji se kali nai 5 bosor aphan latum ke vang ke. Ta secretary atum nanglitum dover mati. Lasi secretary atum si responsible thepik. Latum ko-an ma, EM atum ko-an ma, CM atum ko-an ma responsible kethe abangke lake secretary atum ta anso si responsible dolo. Je nangkhei lapen nanglongri aphan pini la klemdetlo pulote penap lasi nangklangji. Future lasonsi nangmandaji pu abangke lake secretary atum ta kamatha kenangsot. Ako jongsi kali la EM atum a-line aling, CM atum a-line aling si dunret pu pulote lake khei pavirji aphansi lake damrongpo. Mo laso mo arnisi ke lasonji ilitum ekeng pak kachebidim ta avedetji itum alongri. Lasi itum alongri abangke ilitum chi-ot thip nangji, lake asap ver adim. Laso asap adim ili ke angtan kedun un-elo. Lasi la asap adim si ilitum abangke chi-ot thip nangji, laso alongle abang ingbobedet nangji. Non PGR, VGR ladak ke-an area kethe pini ke chesundot thip. Lasi laso adim abangsi prapjin pen eviction nangji pu apharman pini abangke ladak abangke hunger strike dolo. Laso hunger strike abangke nanglitum respond en nangji, lapen honor nangji. Lapen lahai kadokave pini dak kedo leaders atum aphan honor nangji. Lasi honor thek pulote nanglitum aphan leader pu nanghokpo. Ba nangtum ahok khei apharman klempo, ba klem thek pu mathapo. Jongsi nanglitum ako la klem ahe pulote, ahok la pini ako non ako last nanglitum nangchoningri-ro, nangri chirung jadot un-elo ba. Ako klem un-elo, nephan hadak pen ekdom chabi nangmare thip, neke ningje un-e, eviction ta longle. La notice kipi ta, notice kipi tap, lake rat aphan alomso apor kepachubai pu laso abang matha klem. Ningje dak labang clear cut. Nang dak nangpu thai. Baki nelitum cheklempo. Nelitum Karbi Anglong arat atum cheklempo, kopima klem abangke.